Yüzyılın anlaşması. Ne anlaşması ya? Bu bir işgal projesidir. İşgal projesi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda haritayı göstermiştim. 1947 yılında Filistin neydi? İsrail neydi? O günkü Filistin'le bugünkü Filistin'e bakıyorsunuz, tamamen yer değiştirmiş. Utanmadan, sıkılmadan kalkıp şu anda dünyaya diyorlar ki Filistin'e biz şimdi yeni haklar getiriyoruz. Bırakın bu yalanı. Kimi aldatacaksınız ya? Hayatınız bunlarla geçmiş. Bir tarafta bakıyorsunuz Trump yanına almış malum kişiyi, karşılarında Kipalılar onlara hitap ediyorlar ve oradan da toplayacakları alkışa bakıyorlar. O alkışlarla siz dünyanın kaderini değiştiremezsiniz. Filistin'in kaderini ise hiç değiştiremezsiniz. Ve Filistin'de, Kudüs'te, hep söylüyorum yine söyleyeceğim. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir. Ama bizim Türk milleti olarak Filistin'e bakışımız cennet mekan Sultan Abdülhamit Han neyse bizim de bugün bakışımız odur. Değerli kardeşlerim, Kudüs satılık değildir.